Awak pek rumah, Bang. Ma nampak duluan tadi, mah? Kan awak ambiak duluan, mah tu punyo awak. Iyo, nampak duluan ka ma tadi? Oi! Ko ni pacah muncuang ado duo, nak. Pacah cekak si karajo ang tu. Awak dapek pitih ko duluan, Da. Tapi yang nampak duluan awak, Da. Ang ni kada pitih tu namo cekak duo, nah. Bawa pitih siko, ah. Nah, supayo adil, bagi duo siko ko, ah. Bia ndak cecekak ang duo. Ko untuak Uda. Ko untuak ang, ah. Pitih 55, Da. Kalau bagi duo tu 27.500 yo, Da. Ang indak manyimak. Nyo bagi duo, ndak bagi rato doh. Lah bapandai tu ang, ah. Lumayan ko. Ah. Pasan dapek awak lah, Dik. Mako linyo sombok tu. Ma pitih wak jamu tadi, wah.